Kraków, dziś piękne, spokojne, tętniące życiem miasto. Jednak my przenieśmy się do czasów, gdy działy się tu tragiczne zdarzenia. Przed wojną w Krakowie żyło około 70 000 Żydów. W getcie powstałym na Podgórzu w marcu 1941 roku mieszkało ich ponad 18 000. 13 marca 1943 roku miała miejsce likwidacja getta. Część Żydów rozstrzelano na miejscu. Pozostałych przewieziono do obozu Auschwitz-Birkenau oraz do obozu w Płaszowie. Płaszów, 180 baraków, około 35 000 więźniów, blisko 5 000 ofiar, 80 hektarów piekła. Początkowo był to obóz pracy. Wybudowany został w 1942 roku na terenie 2 żydowskich cmentarzy. Po likwidacji krakowskiego getta do Płaszowa przeniesiono część Żydów. W styczniu 1944 roku Płaszów został przekształcony w obóz koncentracyjny. Chujowa Górka, jedno z miejsc egzekucji w obozie. Nazwa ta powstała od nazwiska jednego z egzekutorów, Alberta Hujera. Po wypełnieniu tego terenu zwłokami, miejsce egzekucji przeniesiono na tzw. Cipowy Dołek, na którego miejscu dziś stoi pomnik ofiar faszyzmu. Ciała natychmiast spalono, a prochy ofiar zostały rozrzucone po terenie obozu. Amon Get, komendant obozu, sadysta, psychopata. Zabijał więźniów bez konkretnego powodu. Osobiście zamordował ich około 500. Posiadał 2 psy, które tresowane były w celu zagryzania ludzi. Z jego rozkazu zginęła m.in. Diana Reiter, polska architekt żydowskiego pochodzenia. Gdy tłumaczyła Amonowi Gettowi, dlaczego ściany baraków są popękane, ten wpadł w furię. Została zastrzelona na miejscu przez Alberta Hujera. Po wojnie Gett został aresztowany przez wojsko amerykańskie. Przeniesiony do Polski, został skazany na śmierć. 13 września 1946 roku w Krakowie został powieszony. Dom przedpogrzebowy. Zaprojektowany został przez żydowskiego architekta Adolfa Siódmiaka. Otwarcie domu miało miejsce w kwietniu 1932 roku. Dla Żydów był to budynek niesamowicie ważny. W obozie Niemcy wykorzystywali go jako stajnię i chlew. W 1944 roku w związku z budową linii kolejowej dom został wysadzony w powietrze. Był to bolesny cios dla żydowskich więźniów obozu.